Hello guys. Hello guys, chini channel o subscribe khai rwdi, tei bell icon click khai rwdi, like, comment, share khai rwdi. Jara jara subscribe khai rok, subscribe khai ribaidi, khulumkha. Tiki kari di. Watwi sek sek to mui bo chana kha, a denta mung chana bo sele kha. Mo Bablu biyang thangma sido. O ma, ang twi phaikha. Tam tu. Nokni lokhi twi phaikha. Biko, tu bwlai hin sao, biko lokhi, nwng simi ba tamo oro aswk tong phaikha. Twi phaikha nogo. Buphango nai phaikha na. Oro na aswk di. Lokhi jing kwbang mwkhang phunuk di ta. Ma, mo da o nokni lokhi, mo kali sibla kali. Nwng mo boro man phaikhe mo kali no, mo le ang nogo bahamjwk wngwi toni maya, ang mono bahamjwk songwi maya. Sima, bo lama o kat mungwi tango bo, hwnkhe ang bo khairogwi twi phaikha ta, bihik kini songwi. O, hwnkhe nwng lama o je borok nukmani chwla chulu bwrwi bwrai kapjak nukha hwnkhe nwng nogo twi phaiya na. Tei ayang uyung bo kun jaga nukya hwnkhe ba bon saichung nuk ri hwnkhe twi phaikha ta. Mo kali mwtai bwsajak kha sibla. Ang nono mo bai kaiya, ang nono bwrwi tei kubuni nai khe nai kainai, ang ta mono khe kaiya. Ang tei kubuni bwrwi nai kainai, mo bai kaiya, ang kas kaiya. O, nini ma le sa chajakya bwle, tei kubuni bwrwi bai se kaina hin tong bwle. Nwng ta kle tong manglak bwle. Nwng ta wana di. Kisa ang kheno mung tong khigna do. O, mo le chwla kaham hin tongmo ani di tumani. O, olo da, buma, o cherokno sikal dino hino. Thu, thu. Kiri thaga bor tam kali mwtai he bwsai ma tongsa. O ma tak san thuma bwsa o bisima sawi no bwsai tongo. Ang ang nukhungni hamjwk srang ton ne. Mwkhang kali hai khe nokhon da ne. Nokhon ni dore naisik simaya. Nwng da oro ang nogo twi tongphai. Mare no phone ma khainai. O kali o nogo boya sini. Bini bwsajwk bai se pha phakai ma rinai salai. Call se ma khainai. O, hello mare. Ko, nwng bai kisa kok tongo. O, malaina hin tong ta. O. O, mare, o, nwng bai ang to tabuk nong aro phai mangla gula. Phone tei salai se wano. Iko ani bwsla bai nini bwsajwkno kok sulainani hinwi saharma se. O, o, hwnkhe ang naha paiyano. Nwng kailainani doti pha phasi ma khailainai. Au, ang tini naha paiyano. Phai tongo. O, au, kailaina to doti no ma khailaiyano. Au, phaiyano. O, ang phai tongo akon mare, sarik digo o. Akon ton sidi do. Au. Hok, takse kali bai yok sinani. Mo nahaino ma phaigra nai. Bini bwsajwk ba naithok ta hino. Kisa le ani bumung kuchugo kawano. O kali no nang nahawi da, nokni bahamjwk sramwi da. Sramya ang bo abo bai kairi sina mare ni bwsajwk bai. Bwrwi bo naithok. Kairi sinani abaino. Mo. O basai tongla de. O tamo. Nini bwsa bwrwi tuma tamsa sitere. Amo bwrwi tuma amo muda mwchang khanala sitramani. Amo bwrwi sitramani ani bwsa ang bahamjwkno naithokla bwswk bwrwi kaham. Abo sai lab kwrwi khe. A borokni bwrwi bo tukha, ai ama mwtai takjak hai, wngku hai, kali hai. Abono ang tabuk malen bwsajwkno sinai hin thango. Bo bai si thepari sinani. Ako naidi, naidi. Ang thangka dong nai. Mo naila, tabuk bui bai swngjakmani lama gwnangwi, nini bahamjwk bwtwi, nini bahamjwk bwtwi. Abdi mo tak mas ma donai. Bono da ang phiyokno ne. lama ba hamya. Watwi phaikhe himna si hello wng kha. E koi noron hapdi. De, asuk de. Koro asuk de. Huma, ling suka. Bai ang siro watwi sek sek phaina tei sek tongkha. Tamo oro buini bwskango mwkhang sitra khe asuk tongphai suka. Ma, bo khe sabo ba? Oh, lama kinani kali. Oh. Bo tamo oro boi tongkha siro, thas thaliya. Ang bui rohoi maya bai si tongo. Ang tei khe bokro hindi rohor kamo ang. Oro mwkhang sitra khe kali hai khe. Borok se borok naila. Borok bai solya mwkhang bai. Ang joli suka mo kali mwtai no. Mo ani bwkrajwk mai khai mgli. Chana sima nanyai. O ma yakung sasuka nung lama. Ngo kepek twi him phaimani yakung sasuka ma do kisa singari. O ani lokhi, ani bwrwi kaham. Tam siniya tonani, sinwi riwano. Sasuka mayo ma. Harpek nukya do lama. O. Sabai suka. O ma wngko bangla rok da sai tongmai kha bokhorok rok. O ma wngko thikung rok da budda sa yak rok hwnkhe sini riwano. Sao ma sindi. O bwrwi chwkle kora no tongo, mar no tongo. Bono thik no ma khainai. Ma sao sao bisi ma khai kisa kisa khai. Ama, ama, ama lomsi tongkha le. Chwngba tei bwswk tongsinani. Ama, ama. O, makulo, ani yak sintai gere. Tamo? Ang kam khaimaya puisi rokni. Sela o, oro ni kulum solo kai a. Khaimaya. Ma, ma. Ma, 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 ang bahamjwk hinwi maya khai twi phaimani. Ano kun phansi khaiya bwle, yamsuk yak sinpai di hima se sinpaiya. Mama, mama. O ma, bwkrok do sajak tong, lum tong le ma bo. Se bwsa kutung wngwi tongo. Ama yak sina, yak bwsa. Ma wngkha, wngkha, wngkha. Bokhok sama rok hamkha. Ma, Ang nono waisa phuru hinbai mani rok kharok ta twi di. Abo kali rok hinbai mani rok. Ano maaf khai di sidi. Bwrwi hamya phano bwkha kaham se. O bwrwi kaham no to male bwkha sitra se manjak su. Ano maaf khai di sidi. Hwnga hwnga buino rogo ta hinchi de sitra se hinkhe ba. Hwnga ma, ma karkha.